güzel, en büyük şelalelerinden birisi olan Manavgat Şelalesi'ndeyiz. Muhteşem bir doğa harikası. Şelale çok yüksek değil aslında. Alçak ama debisi çok yüksek olduğu için muazzam bir görüntüsü var. Ayrıca doğa sporları için de oldukça elverişli bir şelale. Çevresinde çay bahçeleri, balık restoranları, hediyelik eşya satan yerler var. Hem doğa hem de çevresi oldukça keyifli ve güzel. Şimdi birazcık susuyoruz ve suyun sesini dinliyoruz. Düşerse Manavgat Şelalesi'ne uğramadan dönmeyin çünkü muhteşem bir manzara var. İnsan hakikaten buradan ayrılmak istemiyor. Görüyorsunuz su inanılmaz güzel. Sesi de öyle. Zaten çevresindeki ağaçlar da dallarını suya eğdirmişler. Onlar da muhteşem görünüyor. Bir doğa harikasına daha tanıklık etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Kendinizi Manavgat Şelalesi'ne atabilirsiniz. Çünkü muhteşem dinlendirici bir özelliği var. Şelalenin yanında 5 dakika dursanız bile böyle bütün stresinizden arınmış oluyorsunuz. Şelalenin en büyük kaynağı ise dumanlı kaynağı olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi bembeyaz köpürüyor sular. Gittikçe de mavileşiyor. Çok güzel. Bir tanesi ve Manavgat'a da sadece 5 kilometre uzaklıkta